Hajde. Nismo mi rekli to se nije. Koji? A nismo rekli. Jesmo mislim da mi jesmo to rekli. Pa nisam, nekako smo zaboravili. Pa da, ali to je ono... trebamo upaliti svjetlo. Svjetlo je ovdje. Evo vidiš. Čekaj da ga zoomamo. Evo ga. Evo da vidiš prostor. Samo malo. Ići ćemo poslije na cigaru, man, slikaj ovo.